Kissá lone ajib kissá. Ki kissá? Hoódde uggúa fua jamiat university fárog óiye dé, tiañ di foré dé jamiat fárog óiyeré, ham goríbolla buli ekkán córikar mazé molof diyé. Dorhás diyé dé, añí ham goríbolla córika yíanot. Córika yíanor mazé uggúa manúic lage dé, kiyór ham? Maincóre aráibe endilla ham. Zibáre hoóde mudir al elaqat. Tui ham nogoríbi, maincóre aráibi. Lekin arái zana foribó. Ham maincór zoriya tuáñttú ham beggún hásil gora foribó. Ei yíanolla buli manúic ibá fonná foijjé dé ulum al idara. Ulum idari tiañ, bicí tiañ añçe. Tonzim gorón, maincór ham tonzim gorón, bicí tiañ. Fonná foriyóre aiccé, saádde macállah ek lombor fua híba. Jamiat or lombor, sanawiyat or lombor, mutawassat or lombor, ibtidaiyat or lombor. Ze córikar mudirottú fua bicí fosón laiggé. Hoódde, "Ó fut, fonná foijjó dé dheer, tiañ ín edún tiañ hóros goijjé dé hone diyé?" Tor bafe diyé dé holla. Náki honó córikai bóri diyé tiañ ín? Hoódde, "No, añár bafe yó no de, córikai yó no de." Te hone diyé? Hoódde, "Añár maye diyé dé." Te bafe ká no de? Hoódde, "Añí gura táki añár baf mori giyé." Te tottú bái sai nái? Hoódde, "No, añí uggúa fuar gotá. Añár baf mori giyé, añár maye ar biya no goré, añí uggúa fuare faillé dé bana." Tóile tuáñr maye ki ham goré dé? Hoódde, "Maincór hoor suor dúi de dé. Maincór hidmot goré, hoor dúi de, gór kuñsai de, za fai yián gorí de, ó añáre tiañ gín de, añí fonná foribálla." Hoódde, "Tor addin yián saái de, addin yián saá de." Macállah, ebbere naim, teltella. Hoódde, "Ó fut, tor addin mazé de honó duk goijjé dé, honó za kessú dehá no zar." Hoódde, "Añáre añár maye ham goittó no dito, añár maye goittó dé ham beggún." Hoódde, "Añí toré loi fariyum, hamor mazé ekkán corot asé." Ki ham? Hoódde, "Górot zai tuáñr mar addin yián dúi dó goi tui. Añáttu yián dúi diba, háilla añáre eçé hamot aiba. Añí tuáñre hamot aiba." Hoódde, "Hámaha corot yián?" Ói corot yián bade ar nái. Tuáñr maye át dúiyaré, áte maincór hoor dúiyaré, tuáñre edúr fonná forai faijjé, tui tuáñr mar addin yián dúi dúi no faro né? Hoódde, "Halas, mafi muckil. Honó muckil nái. Añí zaiyóre addin yián dúai diyum." Aiccé góror mazé hoódde, "Ó ma." Fuaye hoódde, maye hoódde, "Ó fut, hamot loiyé né?" Hoódde, "No loi, ekkán corot diyé." Ki corot? "Tuáñr addin yián dúai dito hoiyé." Te mattú to dito mone no hoór, lekin fuaye hamot goli faribálla. Fuaye hoódde, "Añí zeén teén ham no gorim, añí fonná foijjí dé bicí boro fonná. Añí mudir al elaqat. Añí nize bade far gorí no fariyum. Añí nize bade rasta rasta duñriyaré ham gorí no fariyum. Añí ofisot boi manúic ze feçe ham goríyum, añár beton ó de asé boro óibo." Te maye hoó, "Saádde fuar cúk." Hoódde, "Eén hoiyé né ki?" Hoódde, "Eén hoiyé, añí misá hotá hoi no farim, ó ma, añáre addin yián dese na, añí dúai di." Mar addin yián foila motto dúai de diya saádde. Cáth bói giyé emmikká, siri giyé ar emmikká, fáço giyé emmikká, dúai dibar cót fuaye hál dekí de mar hál ajib. Tar át hondilla cúndor fatol, mar át hondilla ói giyé, dhañr ói giyé goi, cáth uçí giyé goi, gat ói giyé goi, eçe boóut zagat, boóut zagar mazé cóñçi uçí giyé goi, cóñçi dóro ói giyé goi. Toi baade buijjé de áte duniyane ki goijjé de manúic íballa. Toi besarar natiye hañda cúru ói añí hoddin ki goillám, ó ma, tuáñre ki gorát dilam? Góror mazé maincór hoor ól tákkil. Hín beggún íte dúi diyé, óran ói giyé. Ó ma, edún duk gorí ar añáre fonná foraiyé de. Óran ói giyé, hoor gín beggún dúiyaré. Ar din giyé córikat, besarar nati ar dhoilla giyé cekol surot. Mudire deikké ar ot faiyé, itar hálot bodoli giyé. Hoódde, "Kiyá óiye?" Hoódde, "Wallah, añí ar dui dukta zettó niki zaiyí, toi añár maye añálla ki goijjé de yián buijjí." Hoódde, "Añí yián saáidde. Toré añí hamot dilé, ham loiyaré honó maincór uore bót dibálla no, walakin maincór uore ehsáni goríbálla, ehsáni kolob wala manúic." Tóile ehón añárar maain de, añárar bafain de añáráre modorasat diyé, hefzohánat diyé, ó futain, din cíko. Kiyólla? Jonnot goli faribálla. Ó futain, Kuran cíko. Kiyólla? Kuran telawot goríbálla. Tóile añí maaré, añí baforé, ó fut, hondin Kuran cíkaili? Hon ayottú fori no zani de añáre forai dili? Asé né endilla? Mumkin táit fare, lakin dile dile rakó na, asé náki nái? Al muftarad, wajib de, wallah, góre góre háfez ól asé, maye bafe Kuran foitté córma. Kuran foitté bafe córma de, emmikká eró na, bori eró. Mosjide mosjide zaile, dóro mosolan hono waze, hono dorose, zolta óito age zolta óiye, hono kessú óiye, héçe hoó de uggúa háfez tuwá Kuran forá dibálla. Ende óile beggún háfez óiye. Háfez uggúa tuwá Kuran forá dibálla hoile beggún luki táke. Kiyólla? Tui háfez mani? Fori no zano de hoó de fori zani. Tui luki kiyá deikkós? Hoó de iín añáttu gom no lage. Ar zone hoitó giyé hoó de ide, dekkó na gola de hádde maincóre. Yó. Tóile héndilla hodún táki Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobana. Manúic uggúa nobi Tobukor lorailla zettó niki thiañ foicá mager, manúic uggúa din thiya maincór uore ham goijjé, nokori goijjé. Dui foicá faiyé bana, ek foicá góror mazé nizolla de bouwalla fonzolla raikké, ar ek foicá aniyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore diyé. Zettó niki diyé, hoó de nobittú ekkán ek thiañ, ek foicá lage de niki? Tor ek foicá loi manúic Tobuk zai faribó de niki? En há de te serai. Besar na tin bazar nai. Tui de durot de no dos. Ar ekzone aiyóre Hozorot Abdur Rohman ibn Auf radiyallahu anhu. Tái aiyóre há de thiañ foicá diyé, cúna diyé. Hoó de dekkó na maincóre daháibolla ki diyé? Fela hom diyé de manúic ibáre eri diyé, wala beci diyé de manúic ibáre eri diyé. Tóile maincólla buli hono ham goille, maincór dórattú basibálla hono ham goille, maincé basai, basito no de, eri no de. Lekin Allalla goró, maincé zeén hoibo houk goi. Tuñí zodi ham Allalla goijjó de óile, sóiyi óileyo lafot, golot óileyo lafot. Tóile etolla buli añí ibá, edún lafá ibá loiyí de kiyólla? Nomazor masalar mazé Allalla buli aré ektilaf óile Allalla buli óiyo. Hono añí zitibálla no, añár zehen zitibálla no, añár fara zitibálla yó no, añár koum zitibálla yó no, añár decótte alem zitibálla yó no. Añára beggún Allar bonda ól. Allaye añáráre foida goijjé de Allaré ebadot goríballa. Beggúne zodi bát háidde, beggúne zodi gúm zaidde, beggúne zodi moriyum dofon óiyum, hoborottu de asé uçí. Tóile nomazor ahéri woktot foron, wa in kan, hodún alem óle hoileyó, lekin alem loi nobi loi beci forok. Alem hoó de manúic ibáttu hámaha golot óibo, lekin golot hom óibo. Nobi hoó de ibá masum, Allaye basai loi féle, ibáttu golot no óibo. Hétolla nobir fúañ no goijjó. Ze óibo, zendilla woli óibo, zendilla alem óibo, zendilla manúic óibo. Nobir fúañ hono kiyé nai. Hozorot Umar ibn Abdul Aziz, tañí zettó niki nomazor thaim foila woktot gorí diyé, duniyadari kúci ói uiththé. Ó Allah, ki goríla diya tuñí? Tuñí yián loi zaiba goi jonnotor mazé, honna?